それでは大変お待たせをいたしました。コソボ共和国柔道団選手とのオンライン交流会を開催いたします。はじめに、滝沢三条市長からコソボ共和国柔道選手団に対して東京2020オリンピックでの素晴らしい活躍に対する謝意をお伝えいたします。I would like now to announce the start of today's exchange event. First, a word of congratulations to the judo team of the Republic of Kosovo for their amazing achievements at the Tokyo 2020 Games. オンライン交流会にご参加いただきまして誠にありがとうございます。Hello everyone, my name is Takizawa. I'm the mayor of Sanjo. First, I would like to thank everyone from the Kosovo national judo team, as well as CDA Mehmeti and the first ambassador to Japan, Sami Ukelli, for coming and being with us today. そして今回の東京2020オリンピック大会での2つの金メダル獲得、本当におめでとうございます。Also, for achieving 2 gold medals at the 2020 Tokyo Games, very big congratulations to you. メフメティ臨時代理大使より、メーティは私宛ての感謝状でございますが、今回の我々のホストタウン事業に対する感謝状をいただきました。しかしこれは私宛てではなく、三条市民全員への感謝状としてありがたく受け取りました。Just a moment ago, I received this certificate of gratitude from CDA Mehmeti, but it is not addressed to me. For the host town project, it was addressed to the people of Sanjo, everyone in Sanjo. カメラに映っている通り、今日柔道を愛する三条の子どもたちがコソボの皆様と交流できることを本当に楽しみにしていました。And as you can see from this camera, we have children that love judo here from Sanjo, and they've been really, really looking forward to having this event with the Kosovo team. たくさん質問があると思います。ぜひとも子どもたちに夢や希望、そして柔道の素晴らしさを伝えてください。I think the kids are going to have a lot of questions, and I would ask you to please share with them, give them a dream, and let them know what the charisma of judo. そして改めましておめでとうございました。Again, thank you very much for being here, and again, congratulations. 続きまして、コソボ共和国駐日臨時代理大使、アルバ・メフメティ様からご挨拶をいただきます。Next, we'll have a comment from representing the Embassy of the Republic of Kosovo in Japan, CDA Mehmeti. こんばんは。皆さんこんばんは。Thank you for arranging this event, and thank you for everything that Sanjo City and you yourself has done for Kosovo Judo Olympic team and for receiving them on the eve of the Olympics. 三条市長をはじめ三条市の皆様、本日はこのような会を設けていただきましてありがとうございます。また皆様の今までコソボチームに協力いただいたことに大変感謝をしております。When Kosovo team, national team of Judo Kosovo came in Japan in mid of July, it was very difficult, not just for the Sanjo, but for everyone in Japan because the coronavirus and many cases, but Sanjo did the best and we managed in the best way without any problems, and we really thank you and appreciate this great support that you have given to our team.
この7月にコソボの柔道チームが三条の方に事前合宿にやってまいりました。その際、三条市やまたその日本国内での感染症の状況で大変な苦労をされている中、柔道チームのために最善の努力をして歓迎をしていただきまして、またコンディションを整えるご協力をいただきました。感謝をしております。I would like to share to all judokas that earlier today we had a Kosovo Judo Championship here in Sanjo, and we had MVP who won 8 fights in a row, and he is among us. And as we have talked with Coach Kuka, we will send a kimono for him from Peya. クカコーチから話を聞いております。その時に、着物を提供いただいて、選手たちが着る体験をさせていただいたりをしておりました。And at the end, I would like to thank you once again for the award that you have given to Coach Kuka and the Kosovo Judo team today in the morning as one of the awards, which is actually the first award from the Japanese institution to one Kosovo institution. その事前合宿において多大な交流をいただきました。また本日、今朝も三条市表彰におきまして、コソボ柔道チームの貢献を三条市で表彰をしていただきましたことを感謝しております。I will not take more of the time, so I will leave the time for kids and for their questions. Thank you very much. それではこのイベントのために子どもさんたちもいらっしゃるので、この辺で終わりにしたいと思います。本日はありがとうございます。It's a great honor for me to be here today with you, and thank you for this opportunity to my colleague Mehmeti-san, Mayor Takizawa, and all others participants of this today's exchange with our famous Kosovo judo team. If I recall, 10 years ago, it was exactly August 2011. That was the time when I first visited Sanjo city. It was the first official visit of Kosovo institutions to your great city. 本日このような会にお招きをいただきまして誠にありがとうございます。またメフメティ臨時大使滝沢三条市長、本日はありがとうございます。私が日本の大使を務めていた頃、2011年の8月、今から10年前になりますが、その時に三条市の方に公式で初めて訪れさせていただきました。It was a great visit, and we really had a great time in your wonderful city. I noticed at that time already that there is some spirit, there is something that could connect us. And 10 years later, to have so many people who know about Kosovo, and this is all thanks to our Kosovo judo team. It is amazing. I don't think that I would have been able to achieve all that in my capacity as a diplomat. その10年前に訪れた時に何か三条とのつながりというようなものを感じておりましたが、その後10年経ちまして三条市の皆さんがコソボのことをこれほどまでに知っていただき、柔道チームに協力をいただいていることはありがたく思っておりますし、大使としてそのようなところに貢献できたことを嬉しく思っております。So our best ambassadors today are actually our judo team members. And this is the best message that we can send out to the world, that our youth is actually the one that makes it possible to connect with all nations around the world, and in particular with Japan when it comes to judo. So thank you everyone for your support that you have given to our judo team. And this would have, of course, not been possible without the support also of the mayor in hosting our judo team during the Olympic Games.
And also this would have not been possible to reach this level without the success of firstly coach Kuka, and then also of Kelmendi-san, Gjakova-san, of all others actually, without mentioning all the names. So thank you everyone for bringing and building bridges between our two countries and bringing Kosovo closer to Japan. Thank you very much. 日本の柔道の盛んな日本の国におきまして、特にこの柔道チームがいわゆる2つの国をつなぐ大使のような役割として大変貢献をしてもらいました。そして日本からは大変なその柔道チームに対する支援をいただきました。この柔道チームの成功があったのは、三条市がホストタウンとして大変なご貢献をいただいたことだと聞いております。これに対して大変感謝をしております。どうもありがとうございます。My biggest desire was to have this kind of meeting through visiting Sanjo, because Sanjo is now part of our big success, and I want to thank a lot to the mayor of Sanjo City, to the representatives of our embassy in Japan. Since the first ambassador was there, we was in a good connection with them, and they was doing a great job for us. And I got the first offers for our host city, and we was offered for 3 or 4 opportunities. I choose Sanjo City, and now from this moment I'm really happy that I choose this city. まず皆様とこのような会を持てることを私が希望していたことでございます。そして三条市と大使が三条市とコソボをつないでいただいて、ホストタウンとしてご貢献いただきました。ホストタウンのなるためには、はじめに3から4市の選択がございましたが、その中から三条市を選ばせていただきました。First time, we did some kind of, let's say, to have a better view before Olympic Games. We choose Sanjo City to go there before World Championships in 2019, just to have a contact to see how it works with our team and everything. And it was great. The people of Sanjo are great people, great persons. And we was there like in our house. We had perfect people in kitchen there during the World Championships, which, you know, the food is very important for our team because we are coming from different culture of Japan. And then for Olympic Games, it was the pandemic situation, but again, everything was perfect. And during the World Championships, we met a lot of good judokas, and I promised them that we will visit them again. And we visit them before Olympic Games, but I really want to visit them and make trainings together because I saw a lot of talented kids with which we would like to have trainings together and maybe support them to achieve high results in the future. ホストタウンになりまして、2019年の時に初めて三条市を訪れさせていただきました。そこで、事前合宿、ワールドチャンピオンシップの事前合宿をさせていただきましたが、キッチンウェアがとても、盛んなところで、また、食料もお料理も大変私たちに合っているものをご提供いただきました。また練習を通じまして柔道のチームの方たちと一緒に練習をしまして、その時にオリンピックの前にまた一緒に練習をしましょうということをお約束を申し上げたんですけれども、オリンピックの年には感染症下で一緒に練習をすることが叶うことができませんでした。
三条市にはとても才能のあるお子さんたちがいっぱいいましたので、一緒に練習をできることを心待ちにしておりましたし、そのお子さんたちの能力も引き出すことが、高めることができるんではないかと思っていたところでした。One more time, thanks to the mayor of Sanjo, thanks to the ambassador of Kosovo in Japan, current ambassador Arbor, who did a great job for us. And in the end, in a positive way, we was the biggest challenge to the Japan judo team. They achieved to get 9 gold medals, but imagine that the country as Kosovo, with less than 2 million people, we achieved to get 2 gold medals. And in the end of Olympic Games in the sport of judo, we was the second nation in all the world with such a small team and such a small country. So just to inform all of you there that Japan is in our heart, and we really love being there, and especially now when we have 3 Olympic champions in the sport of judo, and the judo is the sport which represent actually the culture and the beauty of the Japanese people. So thank you, and I hope we will visit you soon, and this is the message from me from Kosovo. オリンピックのホストタウンとして三条市の皆様と大使の方に大変ご貢献をいただきましたことを感謝をしております。私たちは9個のメダルを獲得いたしましたが、200万人の世界中の200万人の方がそのメダルを取ろうと一生懸命頑張っている中で、そのような結果に結びついたことは大変素晴らしいことだと思っております。三条は私たちの心の中にいつもあります。そして柔道は柔道は日本の文化と美を映し出すものだというふうに思っています。またそちらの方にお伺いして皆様にお会いできることを心待ちにしております。This was all what I had to comment for you, and I hope to visit Sanjo City again. Thank you very much. また皆さんにこちらにお伺いして皆様にお会いできることを楽しみにしております。ありがとうございます。When I saw you, you reminded me of the good moments that we spent together in Sanjo. With your warm welcoming, you made us feel home, feel calm and peaceful. Exactly how one athlete should feel before one big competition. 皆さんこんにちは。またお会いできましたことを大変嬉しく思っています。また皆様方をこうやって拝見をして、当時のいい思い出を思い出しております。大変温かなおもてなしで、私たち選手はとても安心して心穏やかに過ごすことができました。その安心と心の穏やかさは、私たち選手にとって大きな大会の前にとても必要としているものでございます。As a team, we took 2 gold medals, even that my competition didn't go the way how I wanted and how we planned. But when I look back, my team was really successful. So I really hope and believe that the success of our team will motivate the young generation, those kids that I see now, and make them believe and want to be successful even more. Because as long as we can become Olympic champions from Kosovo, for them from Japan will be much easier in this one. 今回私の試合がうまくはいきませんでしたが、私たちの柔道チームで2つの金を獲得することができました。それは私たちのチームにとって大変な成功だったと思っております。この私たちの成功が若い世代の方々に新たなモチベーションとしてまた頑張っていただける糧になるのではないかと思っております。
コソボからチャンピオンが出場、コソボからチャンピオンを輩出いたしましたが、日本人にとってはチャンピオンを輩出することはもっと楽なことではないかと思っております。I want to thank the mayor of Sanjo for the hospitality. Also, I want to thank the ambassador of Kosovo there. The people of Sanjo, I will say again that you made us feel like we were home. So I really hope that we will have chance to see you again in tatami, also outside of tatami, and try to share between each other our experience and have a good moments together through judo. Thank you very much. 改めまして、三条市の皆さんのおもてなしに大変感謝しております。また、大使につきましてもご協力ありがとうございました。また、三条の人々についてもありがとうございます。また、そちらの方にお伺いをして、柔道の畳の上や、また畳の外でも一緒に今までの経験をお話をしたり、楽しい時間を過ごせたりしたらいいなというふうに考えております。It's really good to see all the kids there on tatami. Thank you to Sanjo City for accepting our team in the most difficult times. You are part of our success because you brought a lot of positivity in our team during our stay in Sanjo. 皆さん、こんにちは。皆さん、畳の上に座られているのを拝見しております。また、三条の皆さん、事前合宿の時はありがとうございました。皆さんのご協力が私たちの成功に結びついたと感謝をしております。It was very easy for us all in our time in Japan because you made this possible. We didn't have to think about anything else, only for the training. So this was one of the reasons we got really strong because you did all the other work. 事前合宿の時は私たちは何も心配をすることなく、ただ試合に集中することができました。そのような環境を作ってくださったのも皆さんのおかげでございます。Because of all of your help, we could bring home 2 gold medals, and this is also your success. 私たちがこうして金メダルを自国に持ち帰ることができたのも皆さんの成功のおかげと感謝しております。So thank you to everyone who was part of our experience in Japan, and we hope to see you again. 改めまして皆さんのご協力に大変感謝しておりますし、また日本で皆さんにお会いできることを心待ちにしております。We are very happy to be joining you in a meeting like this, and I already remember the dojo where we train and the kids. Everyone from you make us felt very good with your hospitality and everything you did about us. We were very impressed. このような会に参加させていただきまして、まずからありがとうございます。また事前合宿でこちら三条に伺った際には、皆様のおもてなしをしていただきましたことを感謝しております。We want to thank you, everyone, for your job and everything that you did for us and make us very easy work. And you were there for everything that we needed. Thank you very much. 皆さんがしていただいたことのおかげで私たちは快適に過ごすことができました。大変感謝をしております。ここからは三条市スポーツ協会所属カヌー競技で東京2020オリンピックに出場しました當銘たかのり選手とコソボ柔道選手団とのトークセッションを行いたいと思います。トークセッションのテーマはオリンピアンから学ぶ世界で戦うための心構えです。ここからの司会は現在も現役のカヌー選手として活動しコソボ選手団の事前合宿においてもトレーニング施設の準備と大変ご尽力いただきました三条市スポーツ協会事務局長の岩瀬様にお願いしたいと思います。それでは岩瀬様よろしくお願いいたします。
All right, we will start back up again. Now I would like to move on to the talk session of today's event. We have joining with us a member of the Sanjo City Sports Association and someone who represented Japan at the Tokyo 2020 Olympic Games in canoeing, Mr. Tome Takanori. And this talk session, he will join us as well as the Kosovo Judo team. The topic for today's talk is lessons from an Olympian, the mentality to compete on the world stage. Actually, I would like to hand over my duties as today's MC to someone who was a great help to us leading up to the training camp for the Kosovo Judo team. He is the Director of General Affairs at the Sanjo Sports Association and a currently competing athlete in canoeing, Mr. Iwase. So please take over for me, Mr. Iwase. 改めて東京2020オリンピックでの快挙、本当におめでとうございます。このような形でまたお話しすることを非常に楽しみにしておりました。本日もよろしくお願いいたします。As I've been introduced, my name is Iwase of the Sanjo City Sports Association. And again, congratulations to everyone on the judo team from Kosovo on your amazing Olympic Games. 同じく三条市からオリンピアンとしてですね、東京オリンピックの方に出場したカナスプリント日本代表の當銘高則選手にお話を伺いながら、コソボ選手団の皆さんとの交流会を進めていきたいというふうに思います。まずはですね、トークセッションをする前に、當銘選手のちょっと紹介をさせてもらえればと思いますので、動画の方をよろしいでしょうか。And as we've been mentioning, we have our very own athlete who have represented Japan at the Tokyo 2020 Games, Tome Takanori. And so before we move on to the talk session, let's invite Mr. Tome to do a little self-introduction. So Takanori actually joined Sanjo Sports Association in 2015 and has represented Japan since high school. So as you can see from the footage, canoe sprint is competed in this form on water like a pond or lake where they race to the finish. And Mr. Tome has actually been working towards qualifying for the 2024 Paris Olympics representing Japan. それでは、當銘選手が一言、いただきたいと思います。お願いします。So I'd like to ask Mr. Tome to introduce himself to us, please. そうですね。普段なかなか聞けないような、僕も他の競技の方に話を聞く機会っていうのは多くないので、楽しみにしてます。ぜひ楽しんでいただければと思うので、よろしくお願いします。Hello, everyone. So today, this is even a rare opportunity for me, as I don't really get to hear the experiences from high-level athletes of other disciplines. So I'm really looking forward to it. それでは、競技の枠を超えてですね、トークセッションを聞けば、いいかなと思っています。それではですね、早速なんですが、東京オリンピック、コソボ選手団の皆さん、當銘選手、共通の話題ということになりますが、結構皆さんが気になるのは選手村の様子とか、そういう部分がお聞きになりたいのかなというふうに思いますので、まずはですね、選手村での生活について聞かせてもらえればなというふうに思います。
コロナの影響で、選手の皆さんほとんど隔離生活というような形だったと思います。楽しみとかですね、娯楽みたいなところがどうだったのかななんていうのもちょっと聞いていきたいと思いますので、それでは選手団の皆さんの方から、ノラ・ジャコバ選手から順番にですね、聞いていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。All right, so I know it's very soon, but we'll move on to the talk session. And I like to hear from everyone from on the team as well as Mr. Tome. I think this is a topic that you all share, but everyone is really wondering, what is it like inside the Olympic village this year, especially with the pandemic. I assume everybody has to be separated. I was just wondering what life is like, and is there anything that you can do for fun? What's it been like? So let's start with Nora Gjakova. Is it okay? Yes, okay, I will start. Well, it's been not the first time we were in the Olympic Village, so I had an experience before, and I already knew what was waiting for us there. So it was much easier for us to handle everything. Of course, it were a lot of other measures because of the coronavirus, but because everyone had their own job, it was easy to just follow our own path. It was the same as also the Olympics before, the food and everything. We had a lot of choices, so it was good for us. 選手村に行ったのが私たちも初めてでしたので、どんなところかというのが分からなかったんですけれども、行ってみたら私たち独自のパスをいただきまして、で入ることができまして、そこではいろいろな種類の食べ物があったりとしておりました。はい、ありがとうございます。それでは、アキル・ジャコバ選手、いかがでしょうか。I guess next is Akil. Can you speak a little bit? Yes. When we was in Olympic Village, from the first day, everything went very good, and we enjoyed every day. It was very easy for us. The restriction was good, but we could manage. And for fun, sometimes we went walking, and for training, everything was okay. So we had a really good time in the Olympic Village. まず初日からオリンピック選手村に入ったわけなんですけれども、とても毎日楽しく過ごしておりました。感染症の関係の制限も適度に行われておりまして、ウォーキングやトレーニングなども十分にすることができました。ありがとうございます。それでは、リオオリンピックも出場されているケルメンディ選手、またリオの時の違いなんかも含めてですね、お聞かせ願えればと思います。So Melinda, you were also there in 2016 in Rio. So could you speak a little bit about how the two Olympics were different for you? Well, Olympic Games are a very special experience for every athlete. It's a dream for every athlete to go at the Olympic Games. So I think everybody who goes there just try to enjoy it as much as we can. I went in 3 Olympic Games, London, Rio, and Tokyo. 3 of them was really special. And the beauty of the Olympics is that you get to see a really famous and big athletes. For example, in Rio, I saw Serena Williams, and she came to me, she asked me for this in my life. So I just makes you work even harder and even more, and makes you want to go there again. But I can just say that in Tokyo, we just had to be more careful because of the pandemic. Otherwise, everything was amazing, like Olympics have to be. オリンピックはすべてのアスリートにとってとてもスペシャルなものです。そこに行けるだけで、そこに行けることをとても楽しみたい、十分に楽しみたいという気持ちでどの選手も言っていると思います。で、私は3回のオリンピックに出場して、3つの選手村に行ったんですけれども、ロンドンとリオと東京の3つのオリンピックなわけですが、そこの選手村では有名な選手、とても偉大な選手に会える
ということもとても魅力になっております。でリオオリンピックの時にセレナ・ウィリアムス選手と多分言ったと思うんですけれども、その選手と会うことができたことはとても感激をしましたし、またそういう選手を目撃することで、またトレーニングをもっと頑張らなければという気持ちになりました。ありがとうございます。それではKukaコーチの目線からですね、選手村どんな様子だったのかなお聞かせていただければと思います。Okay, so with Coach Kuka, so with coming from a coach, how was the village this year? Something different from what you've experienced in the past? You know, from the side of coach, the staying in Olympic Village is one of the most important things because of psychological side. As I spoke before, it's very important the last few weeks before high-level competition. This is the reason that we was coming before World Championship in Sanjo, and we was feeling good there. And after that, we decided to come again in Sanjo before Olympic Games, and was good again. So I was always, when we go from places as Sanjo is to Olympic Village, you know, I don't feel myself very comfortable in the beginning because we usually go 2 or 3 days before the competition starts. And as we know, mentality of Japan, I was expecting to be everything perfect. Even the pandemic was still there, and with a lot of restrictions, but with good food, good organization, good timing of going from the Olympic Village to the place in which we trained before, which is very important part of our procedure to the day in which my athletes was competing. So also we had the good rooms. Beds was a little bit uncomfortable because was a little bit small, but in the end, all these things we managed really good. All these things we managed to in this pandemic situation, because it was not easy to organize Olympic Games in those hard times. But in the end, our success is telling everything. But believe me that from coach side, everything regarding the Olympic Village counts. So this time was really good, as I said before, except with the beds, which was a little bit small, especially for me. コーチにとっての視点からお話をさせていただきますと、大きな大会の数週間前というのは、精神的なもので大変貴重な、重要な期間というふうに考えております。で、はじめに数年前に三条の方に訪れて、またオリンピックの直前にも訪れさせていただいて、両方とも大変素晴らしい経験をさせていただきました。選手のメンタル、精神的なものでも大変完璧な、時間を過ごすことができました。この感染症下の中でたくさんの制限がありましたが、選手村におきましては、とても、お料理が充実をしておりましたし、組織もしっかりしておりまして、良い時間を過ごすことができまして、また良い準備を、大会に向けた良い準備をすることができました。お部屋も大変素晴らしく良かったんですけれども、一つ問題だったのは、そのお部屋が小さかったということです。ただ、そのパンデミック感染症の中で、いろいろなことが簡単に行われたものではないということがありましたが、その中で私たちがこのような成功をしたことは、それまでのマネジメントがうまくいったのだということを伝えているのだというふうに考えております。ただ本当にそのオリンピック選手村のお部屋が私にとっては特に小さかったなというのが印象です。ありがとうございます。Kukaコーチの数が大きいので、非常にちっちゃかったのかなというふうに思いますが、今、選手団の皆さんからお話を聞いていると、非常に安心安全に、オリンピックに臨めていたという話もありましたし、有名選手に会えたという話も、お聞かせいただきましたが、
當銘選手、また外国人選手の皆さんとはまた違う、立場からだと思いますが、當銘選手としてはいかがでしょうか。So I guess Coach Kuka is a pretty big man, so I guess the rooms were a little small for you, huh? So as we heard from the judo team, I guess they felt pretty safe and everything felt pretty good in the village. But let me ask you, Mr. Tome, as a Japanese person, you probably view this a little differently from athletes of other nationalities. So please give me your experience. で東京の観光ができる場合は、どういったところに行きたいですか。毎日選手村からは綺麗な夜景しか見えなかったので、もしかしたらそれを見ながらいろんなところに行きたいんじゃないかなと思ってたと思うんですけど、どうでしょうか。Yeah, so I guess for me, coming as a Japanese person, I think the organization inside the village was very well done. It's just that with the pandemic going on, it can get a little boring. So I was wondering with the foreign friends, with Team Kosovo, everyone in Team Kosovo, if there was no pandemic, what would you have done? Like, would you have gone sightseeing in Tokyo somewhere? Because in the village you can only see some beautiful lights, but maybe you would like to have gone outside the village and gone somewhere to go sightseeing. Where did you want to go? So Nora, could you speak on the whole team? Where did you guys want to, if there was something that you wanted to do in Tokyo? Well, all the team, we love really much Tokyo. It was not the first time we were there. So every time we were in Tokyo, we really love to go in the city. For us, everything in Tokyo is interesting. We really love sushi. So maybe we would go eat sushi and visit some famous places and do shopping. だったなというふうに考えております。ありがとうございます。やっぱり東京で買い物したいですよね。素敵な夜景とか街並みが見れて、すごくせっかく東京に来ていただいたので、もったいないなと思いますが、今食事のお話が出てましたが、お寿司というね、直前合宿の方でも、花時計さんの寿司を取ってですね、お食事いただいていたということもありましたが、オリンピックの選手村の方での食事、一番印象的なお食事どうだったのかなっていうのを、ちょっと選手団の代表して、アキル・ジャコバ選手にお聞きしたいと思いますが、いかがでしょうか。Right, so I mean, with the pandemic, it's kind of a shame that you guys didn't get to enjoy all of Tokyo this time. But on the subject of food, you mentioned that everyone sorry, some technical difficulty. So on the subject of food, you mentioned that everyone likes sushi, and I know in Sanjo, in your training camp, you also had some sushi. I'm wondering, inside the village, if there was any particular meal that left a good impression on you. Was there a memorable meal? Just someone from the team to speak on the whole team. Akil? The food in the Olympic Village was everything good, I think. But I liked the most mashed potatoes and the beef. とても美味しかったんですけれども、一番好きだったのはマッシュポテトと牛肉です。Usually after I finish competition, I went every night like very late to go eat again. 大体大会が終わりましたら、毎日外に出て美味しいご飯を食べたいなと思っておりました。ありがとうございます。それではたくさん食べそうなKukaコーチにですね、一番美味しかったものをちょっとコーチに聞いてみたいと思いますが、いかがでしょうか。Thank you very much.
I actually want to direct this question to someone who looks like he could eat a whole lot. Coach Kuka, was there anything that tasted particularly good for you? Well, I enjoy food. Even I want to mention one thing which is special for me before the competition in such a big event. Usually I eat less than normally before competition as Olympic Games. Was the same situation with me in Rio in the last week. I eat just fruits because I couldn't eat nothing else. And also was the situation in Tokyo, but this time I eat just some small bread and cheese. So usually when I have big competitions, I don't eat very healthy. I don't eat very good because of big stress on my head. And let's say this part is not my favorite part before competitions. After competitions, the stress is continuing. And let's say that I don't enjoy food before big competitions, and even after maybe few days, maybe few weeks. And it takes time for me to have stabilize the food for me because of big stress. 私が大きな大会はいつもそうなんですけれども、あまり食べれなくなります。リオオリンピックの時も、その大会の前にはフルーツしか食べることができませんでした。他の食べ物を食べることができませんでした。それはいつも大きなストレスを感じているからです。で、今回の東京オリンピックでは試合の前は本当にチーズとパンとチーズしか食べることができませんでした。で、試合が終わっても、その後数日または数週間はまだそのストレスが続きまして、ずっとそのようなあまり健康的ではないような食生活をしておりまして、元に戻すのに時間がかかっております。ありがとうございます。ストレートなお話で、本当にコーチっていう仕事自体すごくストレスがかかる、プレッシャーもかかることだと思いますので、すごく気持ちがよくわかるなと思っています。それでは、當銘選手、いかがでしょう。その食事という部分で、今、先ほど、アキル・ジャコバ選手は、牛肉とマッシュポテトという話がありましたが、いかがでしょうか。Sorry to have been so straightforward in my question, and I guess as a coach you feel so much stress and pressure I can't really imagine. So Mr. Tome, as Kyo said earlier, his favorite food was beef and mashed potatoes. What do you think? 僕らの場合は柔道と違って減量がないので、割と食べたいものを食べてました。しかも選手村24時間食べ放題なので、すごい料理もいっぱい種類も多くて、結構減量がある選手たちには見るのもきつかったんじゃないかなというふうに思います。だから気をつけたのは量だけって感じですね、僕の場合。で、減量前に光景見るのは減量があって、それは結構きついんじゃないかなというふうに思います。Yeah, for me, I guess my discipline is different from judo, as in we don't really have to lose weight before competition, and so I really enjoy the food there, and the cafeteria is open 24 hours a day. But for judokas or for other disciplines who need to cut weight, I imagine that site couldn't have been too comfortable. I was wondering, was it the way I was eating? I think it would have made a lot of people angry. So how was it for you guys? 食事の話もたくさん好きなんですけど、せっかくなのでここでですね、柔道クラブの子どもたちにぜひ質問をお受けして、お話できればなというふうに思います。それでは手を挙げて質問したい人がいたらお願いします。So we'll give a couple of questions for the kids at the judo club. Let's see, you can see them raising their hands right now. 柔道の練習が終わったら何をしていますか？
Me personally, I like to do a lot of shopping. This time when I was in Tokyo after competition, I didn't feel so good because the competition didn't go the way I wanted. So I didn't really want to go out so much. But usually I like to go out, see the city where I am, and yeah, do a lot of shopping. See a different culture, see, I don't know, other people, other nationalities. That makes me feel good. いつもは試合が終わりますと、だいたい買い物に行くのが好きです。この東京オリンピックの時は、試合の後は自分の試合がうまくいかなかったので、あまりいい気分ではなくて、外に行きたいというふうには思わなかったんですけれども、だいたいいつもは試合が終わると、外に出て、街に出て、いろいろな買い物をしたり、いろいろな文化を見たり、いろいろな国の人々を見たりして楽しんでいます。Thank you. それでは、2つ目、どうですか。今一番奥へ、はい、お願いします。柔道をしたきっかけは何ですか。はい、それでは、どうでしょう。ノラ・ジャコバ選手、いかがでしょうか。So we'll have Nora answer this question. What was the reason? What brought you to judo? What made you start judo? I started judo because my father wanted to try a martial art. So he sent me together with my brother in the Tony's club, in our coach club. So from that day, we never missed the training and we loved everything about judo. 私のお父さん、父が、武道をやってほしいというふうに思っていまして、お兄さんか弟かわかんないんですが、いるんですけれども、その人と一緒にお父さんに連れられて、で今のKukaコーチの柔道のクラブに行きまして、そこで練習を始めました。ありがとうございます。ありがとうございます。そうすると、兄弟で、アキル・ジャコバ選手も同じでしょうかね。そこもちょっと聞かせてもらってもいいですか。So I guess that's the same for Akil for you as well, right? Me and Nora are brother and sister, so it's the same story. Our father wanted us to train in martial arts, so he bring us to Tony's club, and we start training. And from that day, we never quit. Our father sent us because he is also a professor in sport education. 僕がさっきの答えた人の弟なんですけれども、そこで連れて行かれまして、練習をしまして、大変楽しかったので始めることにしました。ありがとうございます。せっかくなので、ケルメンディ選手もお聞かせ願います。So actually, I really like this question. So can we hear from Melinda as well? How did you start in judo? I started judo when I was 8, and it was my sister who started first. And from my home, I could see judo. I could see dojo. Sorry. So my sister and my friends, they all started together. It was like a group of girls, like 10 girls, and we started together. From this group, it's only me left in judo. They all stopped. And today, my sister is really proud. She said that you are who you are now because of me. I sent you to do judo. 私の姉妹がいまして、その姉妹と一緒に柔道のクラブに通うことにしました。で、その姉妹の友達もそこにいて、10人の女の子たちで練習をしていて、とても楽しくしていました。で、私の姉妹に言わせれば、今の、私、金メダルを取った私がいるのは、その姉妹の方が柔道クラブに連れてったおかげだから感謝してねっていうふうに言われています。ありがとうございます。それではまた質問を受けたいと思いますが、はい、一番手手を。はい。試合前にどうやって緊張を取っていますか？緊張、普段緊張するってことは試合前に。試合前する。いや、君はする？すごくする。
その緊張を取るためにどうしているのかなって言いたい。はい、わかりました。じゃあ、この選手の皆さん全員お聞きしようかなと思います。アキル・ジャコバ選手に聞かせてもらいます。So the question was, what do you do? What do you do before competition to ease your nervousness? There was a back and forth where the boy just told us he gets very, very nervous before competition. So I'd like to hear from everybody here. So Akil, let's start with you. What do you do to relieve your nerves? Usually, I don't change my routine. Normally, I go out with friends for a coffee or something. So I just stay in my routine. I don't change nothing. I don't stay in my home like I have competition, and that makes me think more and make me nervous. So I just stay in my routine and do everything the same. 試合の前であっても、いつもと同じように過ごそうと思っています。家にいて大会のことを考えてしまうと緊張してしまうので、友達と外に出てコーヒーを飲んだり、いつもやっていることを続けています。ありがとうございます。それでは、ノラ・ジャコバ選手を聞かせていただきます。And next, Nora, could you tell us what you do? Well, I will talk about the day of competition because that's the day when I usually have more stress. What helps me is just do a really good warm-up because this helps to release my tension and makes me feel more confident. And I just do everything regarding the plan, and I just plan it before, so then it's easier to just follow what I want to do. 私はよく大会の前に緊張するので、試合の前に緊張するので、試合の前にやることをお話しします。まず、その日やることを事前に決めて計画を立てておきまして、その計画に沿って行動をします。で、一番初めにウォーミングアップを十分にやります。それによって緊張をほぐしたり、自分自身に自信を持つことができるようになるからです。ありがとうございます。それでは、ケルメンディ選手、お願いします。Go ahead, please, Melinda. Always before the big competitions, before the championships, or also before the Olympics, I always had too much stress. Maybe the main reason is because I've been famous in Kosovo since I was very young. And I felt that I have a big responsibility. I always wanted to represent my country the best way I could. I always wanted to give my best. So always I had too much stress. 2-3 weeks before competitions, I don't want to go out. Other people except my teammate and my family. A word from somebody else. My world. I have read a lot. I went in mountain, and that helped me. So I didn't have contact with people who were not close to me. So I used to spend a lot of time to release my stress. 大会の前、特にオリンピックの前とかは、私はすごく緊張をします。で、特に私は前に金メダルを取って、若くして国で有名になってしまったので、その国の代表として国にとって一番ベストなものをもたらさなければいけないという、緊張感、プレッシャーをすごく感じておりまして、いつもそれがプレッすぎるのかなというふうに思っているくらいです。で、大きな大会の2、3週間前になると、もう他の人には会いたくないと思っておりまして、チームメイトや家族以外の人とはあまり会わないようにしております。山に行って歩いたりということもしています。はい、ありがとうございます。今、柔道の選手のね、今話を聞いてきましたが、また競技の違う當銘選手、緊張というところに対応する方法としていかがでしょうか。Thank you very much. And so with the different discipline, Tome Senshu, what do you do for stress?
話があったと思うんですが、ルーティン作るっていうのは結構カヌー界でも多くのアスリートがやってるんじゃないかなというふうに思います。でも自分はそんなルーティンは持たないようにしてます。なぜかというと結構日本だったり海外だったりで環境が違いすぎるので、持ちすぎるとこだわりが強くなって一つ失敗するとそれのせいにしてしまうので、あんまり気にしないようにしてます。で、あんまり緊張もしないタイプなので気にしたこともないかなって感じですね。As the judokas have mentioned, I think a lot of people like to make routines and stick to it, even in the canoeing discipline. But for myself, I don't really like to stick to too strict a routine because for competitions, sometimes it's in Japan, sometimes it's in another country. So if you make a very rigid plan, then it's very hard to adjust when you have to go somewhere else. So if it fails on somewhere, it might affect me. So plus I'm not one to be too stressed before competition. I don't really feel a lot of nerves. それぞれね、選手それぞれのやり方を見つけていかなければいけないかなと思うので、ぜひ、緊張のしない方法、緊張を和らげる方法をぜひ見つけてもらえればなと思います。それではまだ質問ある方、じゃあ手前の女の子しようかな。ます。いつから柔道をやってますか？いつからというのは、年齢ということ？年？はい。じゃあ、そうしたら、じゃあ、ノラ・ジャコバ選手、どうしようか。はい。The question was, at what age did you start judo? So we'll start with Nora. I started judo when I was 10 years old. 私は10歳の時に柔道を始めました。アキル・ジャコバ選手は And I started when I was 6. 6歳の時に始めました。ケルメンディ選手はいかがですか？Melinda? I started when I was 8. 私は8歳の時に始めました。What about coach? How old were you? Well, I was 9-year-old when I started to do judo. Actually, my first coach was my older brother. And in that time, I wanted to play football every day. And let's say for some 6 months, he invited me every day to go in the training. And I always find some reasons to don't go. So in the end, I took decision to go. And since I start, some kids beat me there. They were stronger than me. And as a person, I'm a fighter. And then because they were stronger than me, and just to revenge against them, I stayed in judo till now. So it's more than 40 years that I'm active in sport of judo. 私が柔道を始めたのは9歳の時です。私の初めのコーチは私のお兄さんです。お兄さんは私に柔道をやってほしいと思っていたんですが、私はサッカーの方に興味があって、いつもサッカーをしたくて、柔道の練習をどうやって行かないようにするのかっていう理由を探していました。そんなある日、私はいじめられることがありまして、そのいじめた子は私よりもとても大きくて強い人だったので、その人に負けないように強い人になるためには柔道でトレーニングをしなければと思って柔道を始めました。もうそれから40年くらい柔道に携わっています。ありがとうございます。この気持ちがね、Kukaコーチの気持ちも体も作ってきたのかなというふうに思いますが、當銘選手はどうですか？始めた年齢としては。I guess so. For Mr. Tome, how old were you when you started your discipline? 僕の場合、カヌーを始めたのは、15からになるんですかね。で、そうですね。それ以前にも僕ら町の伝統行事で船を漕ぐっていう伝統、漕いで競うっていうのがあったので、もともと船を漕いでいたんですけど、カヌーっていう競技を始めたのは
15歳、高校1年生の時ですね。For me, I guess I started in canoeing when I was 15, but before that, I did some traditional rowing event here in town. But for canoe, I guess I started when I was in my first year of high school, so 15. それでは、まだ質問したいのを一人で。はい、どうぞ。普段はどんな練習をしていますか？はい、普段の練習はどうですかということなので、これはじゃあ、Kukaコーチに聞いてみましょうかね。So the question is, what is a normal day of training? So I'd like to direct this question to Coach Kuka. What is a normal day of training? Well, the normal day of training, it depends on which part of training process we are. For example, sometimes we used to start day at 6 in the morning, and then we have training at 10 in the morning, then again afternoon about 5:30 or 6:30 in the morning. So normal day for one judoka who wants to be top athlete is from 6 in the morning till the evening. We have 3 times per day training, sometimes 2 times, but usually the timing of training is from 4 till 8 hours training per day. というのは、その時その時に力を入れているプロセスによってよるものなんですけれども、トレーニングの時間については、大体まず1回目のトレーニングが朝の6時から、で2回目のトレーニングが朝の10時から、で3回目が5時半から6時からの1日3回やっています。大体トップのアスリートになりたいという人たちに対しては、1日3回ないしは2回のトレーニングの時間を設けておりまして、時間も大体4時間から8時間練習をしています。すごいですね。すごい練習量ですが、どうですか、練習時間は。Wow, that is a lot of time for training. How much do you train? 大体10分ぐらい。About 10 minutes. 10 minutes a day? Just 10 minutes? 10分だと何もできないですよ。What can you even do in 10 minutes? Shouldn't do a little bit more? Maybe an hour? 何だったかな。土日とか練習なのかな。What about on the weekend? 練習の量は練習する日は何日ありますか？ How many days do you train per week? So just I want to inform Coach Kuka that he and his twin brother today won both of them more than 10 fights. So this guy who is standing now, only himself won 3 fights, and his twin brother won 8 fights in a row, and he was MVP of the day. So he's just modest. 今、質問をしてくれている子は、今日の大会、質問をしてくれていることを、そのお兄さんは今日の大会で10試合に勝ちました。10試合以上に勝ちました。今、質問している子は5試合勝ちましたし、お兄さんの方は8試合ストレートで勝ちまして、MVP を取られた子です。だから今はちょっと少なめにお話をしているんだと、練習時間少なめにお話ししているんだと思います。みんなも、すごく大事。練習がなければならないといいというわけではないと思いますので、ぜひ質のいい練習を皆さんに心がけていいのかなと、すべてのスポーツに共通するというふうに思います。ありがとうございました。他に質問したい子いますか？いいですか？大丈夫ですかね？いきますか？いい？大丈夫？マイク当たってはダメだ。いいですか？ですか？はい、わかりました。ありがとうございます。
そしたら、じゃあ、今回はですね、お話のテーマが、世界で戦うというところの、気概をですね、お気持ちを聞かせていただければなと、そんなふうに思っています。オリンピックの舞台という非常に大舞台で戦ってきた選手の皆さん、になりますので、この国を代表して戦うという思いというか、そういうところもちょっと聞かせてもらいたいなというふうに思いますが、ケルメンディ選手の3回のオリンピックということで、ひとしおかなというふうに思いますので、ぜひ、お聞かせてもらえればと思います。いかがでしょうか。All right, thank you. So today's topic was actually the mindset you need to have to be competing on the world stage. And for Melinda, you have been to 3 Olympics, so you have a lot of experience in this area. What is also to represent your country in something like the Olympics? It's such a big event, and you've done it 3 times. What is your mentality when you go into this? Well, since I was very young, I've always been, and then when I came world junior champion, I became very famous in all Kosovo. So since then, I wanted to become one day world champion or Olympic champion. So I just kept this on my mind that I just have to win. I have to win gold medal. And since I was 15, I never stopped. I always gave my best in training. And I think that the reason why I was always so strong mentally is because I always work too hard. Every time in training, I gave my best, and I think that made me really confident. 私は若い時から、町で有名でしたチャンピオン、小さな町の、小さな大会のチャンピオンになったり、でそれからだんだんと、成長してきまして、ジュニアチャンピオンにもなりました。そうした時に私の名前が少しずつですけれども、周りの人に知られて、ジュニアチャンピオンになった時にはもっと有名になりました。でそうした時に私は次はオリンピックのチャンピオンになりたいと思って金メダルを取りたいと決意しました。それから、もうノンストップでずっと練習をし続けまして、それが私の心の強いメンタルにも、強い心を作りにも役立ってきていると思います。一生懸命しすぎというぐらい練習をしてきたことが私の自信になっていると思っています。ありがとうございます。それではノラ・ジャコバ選手、お聞かせいただければと思います。Thank you very much. Can we get a comment from Nora? Yes. For this big competition, my mentality is always strong because I know that I always put a lot of hard work in the tatami, in the trainings. So this makes me feel really confident. And then I really feel ready to give all my best in big competition. And what has helped me a lot during this year is that I never stop, even if I won or even if I lose. I never let myself being disappointed because I had a goal in my mind, the Olympic Games. So I always pursue this path. ずっと一生懸命練習をし続けること、それが私の自信になっていますし、いつも最善を尽くそうというふうに心に決めて頑張っています。で、今年につきましては、金メダルを取ることが私の最終目的として設定をしまして、それに向かって決して諦めないこと、試合で勝っても負けても決してその目標を諦めずに頑張り続けることを心に誓ってやってきました。ありがとうございます。それでは、アキル・ジャコバ選手を聞かせていただければと思います。Thank you very much. Can we next, Akil? How about yourself? In the big competitions, I'm really motivated and I am confident enough because I always want to prove myself. So for me, it's not hard to be motivated. So everything goes good. So because I want to show myself and I want to prove it in big competition. So for me, it's okay. 大きな大会の時にも自信を持って臨むようにしました。
で、すべてのことを一生懸命頑張り続けることで、私自身を証明をすることを考えておりまして、それで私自身は特に問題はないというふうに考えております。渡部選手なんかは、今回の、オリンピックも含めてですが、その国を日の丸を背負って戦うというところに関してはどうでしょうか。Right, I guess to have something, to have to represent somebody or carry the hopes up with other people when you compete is something that's very hard. And I guess for Tome, you are here in Tokyo competing as well. So with that, how do you feel about representing your country at home? ですね。やっぱり僕自身の、試合に勝たなきゃいけないっていうプレッシャーもあったんですけど、それ以上に周りからの期待感っていうのは結構大きくて、それに応えようとする自分と、なんていうんですかね、その狭間にいるっていうのは結構きつい経験でもあります。ただそれを経て最終的にオリンピックに出場することができた時っていうのはなんかすごい名誉な感じましたね。で、改めて今までも日本代表ではあったんですけど、オリンピックに出る初めてなんか本当に日の丸を背負ったような気がしました。Right, for me, to represent people and not being able to deliver, well, first, there's pressure to win, definitely. And there's also a lot of pressure you feel from those around you, from other people. And it's a lot of pressure, big pressure. And when you can't deliver, that's one of the hardest things to experience when you cannot deliver. So I have represented Japan in the past, but to actually do so at the Olympics, that's when it really felt like I was putting my country on my back and I was representing that flag. それでは時間も迫ってまいりましたので、最後の質問にさせていただきたいというふうに思います。今回、東京オリンピック、次、パリ五輪ということになりますけれども、ぜひ、皆さんのですね、次のチャレンジ、を聞かせていただきたいなというふうに思います。まずはじめに、太部選手から聞かせてもらえばと思いますが、いかがでしょうか。Right, so since we're also running short on time, so this will be the last question of the day. As we look forward to the Paris Olympics, can you talk a little bit about what your next challenges are? We'll start with Tome. そうですね、パリはやっぱ僕も東京オリンピックであんまり思うような試合ができなかったので、今度の試合ではやっぱメダルっていうのに絡みたいなと思います。それで、今日せっかくこうやってコソボの皆さんと知り合えたので、三条を代表して僕も出場しますが、コソボの皆さんもこうやってゆかりがあるということなので、僕自身もメダル取ってコソボの皆さんもまたメダルが取れれば僕も嬉しいですし、その位置に僕も追いつきたいなというふうに思います。Right, so I couldn't get the result I wanted at Tokyo. So as with Paris, I'm looking forward to it, and I really hope to be able to medal next time. And today I've met with everyone in Kosovo, so I will be representing Sanjo, and you will be representing Kosovo, and I hope we all get medals, and I would like to join your ranks as a medalist. ありがとうございます。それではケルメンディ選手から順番にお聞きしていきたいと思います。次の、チャレンジ、夢についてお聞かせください。So let's start with Mylinda. Can you tell us what is next for you? What is the next challenges in your life? Well, I finished judo as athlete. So next I will be assistant coach in Kosovo national team. I will try to share my knowledge and my experience
with the young generation, not just in Kosovo, but all around the world. So yeah, this is it. 私は次のパリ五輪には、コソボチームのアシスタントコーチとして、貢献します。私が持っている知識や経験をコソボの若い世代だけでなく世界中の人と共有をしたいと思っています。ありがとうございます。きっと素晴らしい、指導者になれるんじゃないかなと思っていますので、これからもケルメンディ選手の活動もですね、私たちは応援したいなと思います。Thank you very much. I think you will make a heck of a coach, and we will be supporting you for your next chapter in your life. Thank you very much. Next, Akil, what is next for you? Next for me, it's to work hard and to be ready for Paris 2024, because I finished 7th in Tokyo Olympics and I was not happy with the result. So I hope in 2024 to be the first man who will bring the medal from Olympic. 私は次のパリ五輪に向けてまた一生懸命練習をして、金メダルを持ち帰りたいというふうに思っています。東京オリンピックではその夢が叶わなかったので次のオリンピックにかけたいと思っています。ありがとうございます。アキル・ジャコバ選手の試合後ですね、私もテレビで、拝見してましたが、素晴らしいファイトある戦いをしていたなというふうに思いますので、これからもですね、ぜひ、パリ五輪で、いい活躍ができてメダルを獲得しているところを見たいなと頑張ってください。ありがとうございます。Yes, thank you very much. And I was watching you as well through the television screen, and you fought very valiantly. And I hope you work hard and you're able to achieve what you set out for. Thank you. Thank you very much. So next, how about Nora? What is next for you? Well, I have decided that I want to go for one more Olympic Games. So I'm really looking forward to fight in Paris and to bring another medal home. 私はまた次のオリンピックにも出場をしようというふうに決意をしまして、今練習をしているところです。そしてそのオリンピックではまたもう一つメダルを獲得したいと思っています。ありがとうございます。ノラ・ジャコバ選手の試合後ですね、私も拝見してましたが、凄まじいスピードの寝技を決めているのを見ていて、いや、この人すごいなというふうにすごく思いました。次のパリ五輪に向けてもですね、ぜひ頑張っていただいて、2個目のメダルを、持たせていただければなというふうに思います。頑張ってください。ありがとうございます。Yeah, so I watched Nora. I watched you as well. I watched your fights, and I thought to myself, well, that's some crazy speed you have on the ground during Nevaza. I thought this was an amazing athlete, and I really hope we'll be cheering for you again at Paris. So I hope you work hard and you're able to get another medal next time. Thank you. 最後にカカコーチの方から、コソボ界の柔道の発展、パリ五輪に向けた、チャレンジというところで、コーチの目線から、次のチャレンジについてお話しいただければと思います。So lastly, from Coach Kuka, what from the point of view of a coach, what is next for the Kosovo Judo program? What are you looking to do next time at the Paris Olympics? Well, Paris will come faster than other Olympic Games. Normally, I used to have 1 year more comfortable when we are talking about the Olympic circle. But this time is not the case, because after the postpone of Olympic Games in Tokyo, now we have just 3 years to Paris 2024. And now I'm establishing the team. First of all, Maï Linda will be near me to support me, and it's a big support for me. And for others, we are now looking forward to Paris to have at least 5 or 6 Olympic quotas, and after we will attack again Olympic medals. We will have there 2 Olympic champions who will go forward, Distria and Nora, and also our European champion and the 7th from the
Tokyo Olympic Games, 73 kilograms here, Akil. And also Loriana will continue till Paris. But we have also some 2 or 3 other young athletes who are aiming to fill Olympic Games. So now our biggest challenge are Olympic Games, Paris 2024. And of course, we are going there for new medals for our country. パリ五輪に向けて、いつもならオリンピックが終わると1年間少しゆっくりをする時間を作っているんですけれども、今回は東京オリンピックが1年延期されて、パリオリンピックまで3年間しかないので、いつものそのオリンピックのサークルがちょっと崩れてしまっているところなんですけれども、今は私はケルメンディ選手が新しくアシスタントと入ってくれて、その協力を得ながら、それは大変心強いことと思っていますが、そのケルメンディ選手の協力を得ながらチームを作っているところでございます。大体5、6人のメンバーになるかと思っていますが、その中には今回東京で金メダルを取った2人に加えて、三条の方にも行きましたドリアーナさんとプラカさんも入っていますし、あともう2、3人若い人で有望な人がいますので、その人も入れる予定になっています。ありがとうございます。本当今回のオリンピックというものがコソボ柔道界にとっても、非常に大きなことだったと思いますし、私たちがこうしてコソボの柔道というものを通じてですね、三条市というものにつながれたということが非常に有意義なことだったのかなというふうに思いますので、私たちはこれからもですね、コソボ柔道のチームの皆さん、コソボ柔道チームに限らず、コソボのスポーツ全般をですね、皆さんで応援していきたいなというふうに思っておりますので、これからもぜひよろしくお願いいたします。Yeah, so this time for Kosovo Judo, I imagine it was a very good experience. We're a big success. And even for us here in Sanjo, we got to connect with you guys. And we think this is a very, very good thing. So in the future, we'll still be cheering you on, not only judo, but everything, all the athletic events for Kosovo. So I hope this will be we'll meet again at some point. And maybe have some sushi again in Sanjo. はい、皆様ありがとうございました。撮影はよろしいでしょうかね。保護者の皆様も大丈夫ですか。はい、それではですね、以上をもちまして、コソボ共和国柔道選手団とのオンライン交流会を終了いたします。皆様長時間にわたりまして、大変ありがとうございました。And we would like to conclude today's online exchange event. Thank you so much for being with us. Thank you.